أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu, baada rihimidiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ritsaha ze rehma zahahe zendeleye ekayiri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, riwombo ye dua, hauka sisi ngariaminiyo dua, ukana Mwenyezi Mungu nde hamba rimwombe, ngudjo ridjibu, karitso harimwa owako uwoneya na wako udharau dua, sha si riamini dua. Baada risa ritowa ye Fatiha, ngamdjo ndjiya oharimwa ze ndrongoo ndraru ikao ndezidjoka uhadisi owakati unu harimwa dakika ntsashi. Ze ndrongoo ze mbili ngamdjo zingara le foto lahe mwanamshe hatru pvanu. Ze ndrongoo ze mbili ndjoka uzamba pvanu apvasa ngamdjo zingara le foto lahe mwanamshe hatru. Baanda yapvo nidjo harimwa ye ndzima ikao kaidja mhusu, iyo ntsina uzingara le foto lahahe. Sha yinu ikao yimhusu, ngamdjo zingara le foto lahahe, ili haina mndru yapvo yado mkusudiya eza kheri bo watukufu. Eka sa tsitimizi ze puwe mbili zinu zahusu mwanamshe hatru ne zahusu haina mndru lo mwade haini mahala, ngamdjo dja ye puwe ya raru yahusu ye champion yandisa, sha heni mwanadamu ngandzo yake prudent ya ndrongoo ndzima ilo très important, oharimwa ze champion zahe ze mashuhuli zandisa. Watukufu wa Isilamu, raha ne djadja ye puwe, ngamtrendezo nipvehe message ya haina mndru lo mwade. Baanda yapvo ngenidje puwe ya pvili yahe le dernière nouvelle zahe mwanamshe hatru. Yahe mwanamshe hatru ikao ngamtrendezo message. Haina mndru yapvo narenge message inu, ngenidje puwe ya pvili yahe mwanamshe hatru, ngenidje ya raru. Namnisamihi nitrende nandise yinu, nitrende nipvehe, haukana ezahe mwanamshe hatru woyi zitsongeza haina mndru pvanu ulo na imani na ubinadamu, haesheleya. Haina mndru ndaye ulo mwade, haina mwandzani wahe, haina mndru yamdjuwao yalo mwade, haina mndru haesheleya. Yaani, baada ma riwono video, leo ngamdjo kodja nambe le dernière nouvelle, sha ngamwandzo nitrendeze puwe ya mwando yinu. Rangu ye mwanamshe hatru woyi, ngudjo ishiliye video yinu. Ngamfikiri be senge en direct pvanu, eka ndja diwaza. Usiku wa leo, nguishiliye darasa yinu, insha Allahu Ta'ala, ye mwanamshe hatru asivulikiya darasa yinu pvani en direct pvani. Haizo, ngamtrendezo ye puwe ya mwando, ngenidje ye puwe yahe mwanamshe hatru. Ikao ndo yafanya video djana, yakaurongowa yatsaho Waislamu piya wamombele dua. Amba katsutsaha mndru amnike pitusi, wala mhogo, wala ndrovi, wala mbahindru, sha ngutsaho Waislamu wamombele dua. Usiku wa djana ritiye video pvanu, wanadamu wendji wayiwono pvanu, yeka ndo ratiye pvanu, rakautowe Fatiha, iwaswili, hata iwaswili mfikiri 200 000 personnes, yaani 200,000, wadungu ye dua ikao ndo rayisoma usiku wa djana pvala, e video yinu, wandru 200,000, ikao ndo waone video ya djana yahe mwanamshe hatru woyi, rakahitiya pvanu, ritowe Fatiha pvanu. Haizo ngamwandiso ye puwe ya mwando. Ye puwe ya mwando ndayipvi, haina mndru narenge message yinu, ngedjo urenga 10 minutes, ngenidje yahe mwanamshe hatru. Haina mndru ulo mwade, mbeshe message yinu. Tsi nde mwanamshe hatru woyi, woyi ngamdjo dja harimwa ye puwe ya pvili, mana djana ritowe Fatiha, ridjo udja ze nouvelle zahe za pvasa. Sha mwandzo, urenge message yinu, haina mwanadamu mahala yaliyo. Fundi, namniruhusu, nizingare le foto linu randzi nilihentsi ya kote mbapvi titi. Hata eka tsidje puwe ya pvili ndjoka uvumbua ze nouvelle zahahe, ngenzingare le foto ili nidji concentré. Mdjo zingare le foto eka tsidja ze nouvelle zahahe, iyo nde puwe ya pvili. Ngamwandiso haina mwanadamu ulo mwade. Ngamhunikwe message yinu bo mwanamshe, bo mwanamme, bo mhuu, bo mtiti. Reka ngonidjuo, reka ntsuhudjuo. Hama nde mwanamshe hatru woyi mi tsi mdji wala mi ndja paro mwona sha, djana ndapvo rakahumwona harimwa ye video. Ye message ndayipvi bo fundi. Haina mndru ulo pvanu yanike, haina mndru ulo mwade mahala yaliyo. Yedjo amba katsina mwade wo mnafiki. Bo wona ndrabo. Sontsi piya lazima rike wawade duniani pvanu. Ye utsudjoka mwade, Mnyezi Mungu. Weka ka mwade, yeka afu, yeka siuha. Sha si radunga apvo piya si warumwa wa Mnyezi Mungu. Eka kutsi mwade, mdzadze waho nge mwade. Eka tsi mdzadze waho mbaba haho. Eka tsi mbaba haho nde mdrumshe waho. Eka tsi mdrumshe nde mdrumme waho. Eka tsi mdrumme mwananyaho. Eka tsi mwananyaho mbaba. Sontsi piya haina mwanadamu lazima yake mwade. Iyo mengoni mwe sunna Mnyezi Mungu yahantsi. Tsi sunna tu ka sunna, iyo farudhi Mungu yayihantsi. Haina mndru lazima yake mwade, au kane mndru ulo mwade. Suwa ngena uwade fulani, suwa ngena uwade fulani. Sontsi pia haina mndru ngena mwananya, au mndru ndaye, au mwandzani, ulo mwade. Sontsi pia si uzingarwa ni mabwade. Eya mwando nandzo nihupveshe ye harimwa message yinu. Ngendje harimwa ila yahe mwanamshe hatru. Haina mndru yabona tiye j'aime spécial ya haina mndru ulo mwade duniani. Haina isilamu ulo mwade, na mumtiniye j'aime spécial, mumtiniye noti, ya umwambiya bravo, la ba'sa tahurin, insha Allah. Le kalima ndilo mtrume hamba, la ba'sa tahurin, insha Allah. Yaani, ngodjo pvona ho handza hahe Rabbal Alamina, tsi hale yapvo. Mndru natiye dua iyo harimwa commentaire, la ba'sa tahurin, insha Allah. Mtrume nde yambe dua iyo, eka wono mndru ulo mwade, mndru mwambiya, la ba'sa tahurin, insha Allah. Eka ngombo dua, mndru kadjo amba insha Allah, mndru hamba amina, amina. Sha yinu, mtrume hamba wambe, la ba'sa tahurin, insha Allah. Na pvo hambe eka ngarombo dua, rudjo amba amin, amin, amin. Sha hunu yaka hambiya mndru ulo mwade, mtrume hamwambiya uka, la ba'sa tahurin, insha Allah. Haizo, iyo ika handza yonese puissance, uka mndru ulo mwade, yake makini, yake na twama ndjema, uka wo unono ngaudjao. Haina mndru yabona tiye j'aime spécial, yatiye na commentaire spécial, ya unika bravo na courage, haina mndru ikao ngena uwade, ra uwade wa mazetwani, ra kanseri, ra fibrome, ra hitswa, ra AVC, ra haina qualité za uwade. Baanda yapvo e message inu nandza urinike owandru pia bo watukufu. Message tsa inu, numéro 1. Ndayipvi, ndo ukana we mndru ulo mwade, mndru ulo mwade. Félicitations, we mndru ulo mwade. Sababu ndri? Ndo uka Mnyezi Mungu hamba harimwa hadithi al-Qudusi ya ukana, ye ntsihu ya kiyama, ngudjo ambiya mwanadamu ukana, tsika mwade mi Mnyezi Mungu kudjadja wanilauliya. Hadithi al-Qudusi. Mwanadamu ngudjo shanga yambe, ya Rabbi, e Mnyezi Mungu ndo uka mwade, ye uka mwade dje? Mungu ngudjo amba, ye mndrumwa wahangu haka mwade. Eka huka humdjuwa hali, humlauliya humdjuwa hali, hudjo niparisa ohahe, pvala hunifanyila mimi. Yapvo félicitations bo mndru ulo mwade. Sababu ndri? Ndo uka Mnyezi Mungu unika daraja. Dje, ya uka eka ngawe mwade, Mungu nge daye nawe. Ewa, Mungu nge nawe. Allahu Akbar. Ewa, yedjo dja haulauliya, pvala nge hama halauliya Mungu. Yedjo udjuwa hali, pvala nge hama hadjuwa hali Mungu. Ewa, yedjo husikiniya, pvala nge hama, yaani, subhanallah, félicitations mndru ulo mwade dje. Pvoko iyo daraja, pvoko haina mndru katsina iyo. Haina mndru katsina daraja iyo. Ewa, sisi karitsina daraja iyo. Si rilo wanono, we ngawe mnono, we nge mnono, karitsina daraja iyo. Ye ulo mwade ngena daraja. Uka yedjo mlauliya, pvala nge hama halauliya Mungu direct. Allahu Akbar. Yedjo msikiniya, pvala nge hama sikiniya Mungu. Allahu Akbar. Yedjo mrenda ndje, pvala nge hama rende Mungu ndje. Allahu Akbar. Yaani, yapvo we mndru ulo mwade. Mnyezi Mungu kadja urantsi. Mnyezi Mungu kaudala, wala kaurantsi, wala kadja usisa ntsini ho uwade wo, contraire, hauheza daraja, hata ngombo kana haina udjo udjuwa hali, basi mndru nguhundro Mungu ohaho. Ohaho ulo mwade, yeni wandzo yahundre ze radhi za Mungu, yahundre, yadje yahuone, yaudjuwe hali. Sababu ndri? Hauka Mungu ngo haho. Mungu ngo harimwa ye arshi yahahe, sha harimwa ze rahma zahahe, ne ze baraka zahahe, hazipve ho haho, we mndru ulo mwade. Hayizo, iyo nde ya mwando, haina mndru yapvo, yadjulize haina mndru ulo mwade. Eka ngawe na mdzadze, au mbaba, hau mho mtiti, mbeshe message yoka, bo mdza, bo mba, usipvulikiye hadisi iyo, pvapvo wa mwade, usifikiri pvapvo, ari Mungu kasi uvendza, Mungu asi uvendza, hata djaaliya, ari mndru audjuwao hali, pvapvo amauri adjuwa Mungu hali. Allahu Akbar. Haya, tsunika iyo mndru ulo mwade urenge ye noti, iyo inoti. Fundi bezi, ngamdjo. Ili ridjuwa udiredjeyi harimwa ye point ya pvili yake mwanamshe hatru, djoko zingara le foto. Ya pvili, enda ipvi tsena. Subhanallah al-azim. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam nguhubushiriyo uzade haina mndru ulo mwade. Bo pvanu mitsodo kozwa shahitswa migraine, bo pvanu ye mba, bo pvanu ye shahitswa, bo pvanu ye magungunu, bo pvanu tenga tsishinda na hima, bo pvanu sawa, bo pvanu AVC, bo félicitations, bo pvanu ngami mwade ntsudjo ula guwa, ntsudjo ula mba hindru, bo félicitations. Félicitations, mndru ulo mwade, félicitations. Dayimi, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiya. Hamba ndrini, إذا مرض العبد. Ya Allah. إذا مرض العبد. Hadisi ya Mtrume, أو سافر كتب الله له من الأجر مثل ما كان يعمل صحيحا مقيما. رواه البخاري. Mtrume hamba ukana, eka mwanadamu udingo swali suna za masihu na usoma Kurani ni wakati na ufanya ndjema na udjuwa wandru hali. Haina mndru udingo fanya ndjema, eka hazingarwa ni uwade, ngawe mwade. Au Mngu haunika, ngawe harimwa msafara, ho ndziani ngo wendo msafara. Eka ngami mwade bo fundi, mtrume ngolezo. Haina ndjema, waka udo zifanya pvo waka mnono. Apvaha ulo mwade utso ushindo zifanya pvo ulo mwade, e malaika waamrishiwa ni Mnyezi Mungu, wado handzisha uka ngo ufanyo ze ndjema zi. Ya Allah! Oh là là, fundi là! Oh là là! Quel hadith qui donne des frissons là! Oh là là! Ufu, mdzadze nge kwetanda dju, uhado soma Kur'ani heni wakati, uhado kantsi shila darasa, uhado funga tumu za suna, sha nge mwade apvasa, uhaka udo funga apvasa ngena wala sukari, mzingara katsudjo ufunge ye diabète, mzingara tambilwa tsifunge, ngodjo bo fundi wata pvaka tsushindo funga na wado funga suna, wado fanya, uhaka mdru wado kantsi djau ye djana uradi, sha nge kwetanda dju nge mwade katsushinda ze ndjema izo pia katsushinda zifanya. Mtrume hamba, e malaika ngwatsungo mwandzishiya ze ndjema uka ngufanya. Na pvala nge kwetanda dju. Na pvala ngo dahona kantsi, ngutsandzishiwa uka ngufanyo ze ndjema. Za barindi, wauka wayaka mnono waka uzifanya. Pvahe Mnyezi Mungu adjele uka, wayalo mwade, ndja mrantsi, sha nga mwandzo rudi ado andzishiwa. Za barindi, hauka nge mwade, no wade unu Mnyezi Mungu nde yamnika, ili yamtukuze, yamhose, yamnike daraja, ngarudi yandzishwa ze ndjema. Allahu Akbar. Félicitations mwanama ulo mwade. Allahu Akbar. Fundi, Allahu Akbar. Mana utsoparisa mtru, yani, ana hamu. Mana akofanya ndzuzuri, akofanya ndjema, amwade, kasishinda fanya ze ndjema zila, ashitanda ni pvala, asitabiha, adjeli na kana nguva, na tsoka tsifanya djau, na kwa kafanya djau. Ngotsorudi hwandzishwa ze ndjema, waka udo zifanya, na pvala kutsu zifanya, ngawe kwetanda dju ngawe mwade, randzi ngawe mwade, ngotsorudi hwandzishwa kabla ngozifanya, ngozifanya. Allahu Akbar. Ilo tilo harimwa e livre ya Allahu Akbar. Fundi, iyo ya pvili, haina mdru pvanu ya bushiri, haina mdru ulo mwade. Iyo deuxième. Fundi, raha ne djeredje ihula hahe mwanamshe hatru ulo mwade, ne ze nouvelles zahe ndjoka udjisa yele photo pvanu rishe ze nouvelles, ndo ukana mbushiriye haina mdru ulo mwade e ya pvili iyo. Fundi, iyo nde numéro 2. Mbushiriye hadith ya Mtrume, yarengwa ni Imamu Al-Bukhari, rawahu Al-Bukhari. Mbushiriye, eka ngawe na mdzadze haho, ngawe na mbaba haho, ngawe na koko, ngawe na mbaye, ngawe na mdrume, ngawe na mdrumshe, ngawe na mwana, ngawe na mwandzani waho, ulo mwade, na ye hado fanya ndrongo ndjema, apvasa nge mwade santé kaitsu mruhusu yafanya ze ndjema zila, he santé no wade wa mzingara, mbushiriye umwambiye uka, e pvanu ngodjo kari pvanu kwetanda dju ulo pvanu ngotsandzishiwa ibada ndjema uzifanyao. Ewa, kwetanda dju pvanu. Ngo ngodjo ka pvwa kantsi pvanu tsushinda funga tumu za suna, ngotsandzishiwa uka pvanu ngofungo suna, pvo ulo mwade ulo pvanu tsudjo funga. Ewa, ngotsandzishiwa. Ewa, hari pvanu ngodjo ka pvanu, ani subhanallah, Allahu Akbar. Iyo ya pvili iyo mbushiriye haina mdru ulo mwade. Numéro 3, ubushiriye haina mdru ulo mwade ulo na wade. Eni mbushiriye ndini bo fundi tsena. Inde point numéro 2, ngasi harimwa point numéro 2. Yaho walo wawade, ngeridje oharimwa yahe mwanamshe hatru. Ye point, ye, ni mbushiriye ya raru tsena, mbushiriye ya raru tsena. E ya raru nda ipvi tsena ni mbushiriye. E ya raru nda ipvi tsena ni mbushiriye. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa hadith. Ye hadith ilawana na Anas ibn Malik. Ye hadith yambadje? Hadith Anas ibn Malik. Mtrume hamba ukana, Allahu Akbar. إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. مع عظم البلاء. وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. يا لطيف. فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط. رواه الترمذي. Mbushiriye mdru ulo mwade hadith ya raru tsainu tsena. E ya raru nda ipvi, Mtrume alayhi salatu wassalam ngurambiyo ukana ze adjiri zindji Mngu yakunika mdru zo hudja harimwa e mabaya Mngu yanika mdru. Eka Mngu ngwandzo anike mdru adjiri zindji, na utukufu mwindji, yahose mdru ye madhambi, yauheze daraja hahe, yauhunika mabaya na mitihani mindji. Yewa, yauhunika mabaya na mitihani mindji. Allahu Akbar. Mabaya na mitihani mindji. Haunika mabwade, problemu za ho wana, problemu za he maesha, problemu za uhayati. Mngu eka ngwandzo yatukuze mdru mwahe. Ngwandzo yahose mdru mwahe madhambi yahe, yamheze ze daraja, yamwendjeze ze ndjema. Nawe kudjazifanya. Ipvo bangweni kiyama, Mngu ngwandzo yahwendjeze ze wizani waho, ye balansi yaho, ze ndjema zike zindji, zidje zishinde zembi, nawe ze swala zaho ngizo ntsashi, ze tumu zaho ngizo ntsashi, husomo Kurani ngizo mbapvi ntiti, ye madhambi ngau mendji, ye yapvo Mngu ngudjo kofanya. Mngu ye unika mdru ye mitihani iyo. Sababu ndji, ye mitihani ila ngetsongeza wo Mungu yahwendjeze ze ndjema, ntsu ya kiyama yahusauve no mndro wa jahannama, he mitihani yahunika ila. Ze mbwade yahunika zila, ze tabu za maesha, ze tabu za ho wana, ze tabu zo dahoni, ze tabu za djau, ze problème. Ewa, eka uone matsaka nga umendji na tabu zindji na mashaka, pvala Mungu ngwandzo yahutukuze. Pvala Mungu ngwandzo yahuheze daraja. Pvala Mungu nguhezo daraja. Allahu Akbar. Pvala Mungu ngwandzo yahwendjeze ze ndjema zaho harumwa wizani, yahusauve ntsu ya kiyama. La ilaha illa Allah. Hayizo, we mndru ule mwade, mbushiriye e hadithi ya raru iyo. Na pvo Mtrume ngurambia ukana, فإذا أحب الله عبدا, eka Mnyezi Mungu asimvendza mtrumwa wahe, ابتلاه, ye humlauza ha mitihani na mabaya hamnika mitihani. فإذا رضي, eka mndru haridhi, kadja kufuru, kadja aswi, ngepvo Mungu dju, ze mbwade Mungu yahunika, ze tabu Mungu yahunika, ze mashaka Mungu, basi eka huridhi, فله الرضا, ngohundro ze radhi za Mnyezi Mungu. وإن سخط, eka kutsi radhi, uheleya Mungu usiu, wandiso wamba pvanu djau pvantsirende dje ze tabu zia, eka uheleya Mungu usiu, Mungu ngutsonika mndro usiu wahahe. Hayizo heni sa wahundra mtihani, na mabaya na tabu, pvala Mnyezi Mungu nguhwandzo. Mnyezi Mungu nguhwandzo. Ili nivumbuwe eyane. Ili ridjo ubushiriya hayina mndru ulo mwade rimnike hadithi tsa zinu pvanu numéro 4 ne 5 ne 6. Ngeridjo harimwe pwehe mwana mshe hatru. Ngodjuwe ka, subhanallahil azim. Fundi, endelea. Ntsidjo ndjia kiswa zindrwadji, utsi ndjia hadithi zindrwadji, zatsuhusu ye thème inu, ridjo renga wakati. Fundi, ambezeni endelea. Numéro 4. Fundi, numéro 4 ngamdjo. Ye numéro 4 ndayi. O wakati Mtrume sallallahu alaihi wasallam yaka mwade. Mtrume, wakati yaka hufa, haka mwade hata ze douleur zika plus. Hata eka mndru harenga mhono, hakaza harimwa eziungo za Mtrume, mndru ka hama hakaza wo mhono harimwa kaya la moro, harimwa kaya la mndro. Bo fundi Mtrume, enda hata ndo renga madji, ye pvanguwa wo uso djau, wo Mtrume. Bo fundi ndola yatolwe nyongo. Iyo nde numéro 4 ribushiriyao, hayina mndru ulo mwade, hayina mndru ulo mwade na ishile hadithi ya pvasa inu. Numéro 4 umbushiriye, hayina ulo mwade. Mtrume we haka mwade, hende haka mwade hata, ye ziungo zipare ya moro. Hata hadwambia wandru warenge madji we mholeleya, madji ya baridi, hadorengwa siyo za madji ye mholeleya Mtrume, hadoholelewe madji, hadorindinda djau, wakati hadovubama. Ewa, wakati asibama, nguholelewa madji hala muhadjau, izo douleur, we imagine mndru ulo mwade hata ubamu. Mndru alo mwade hata uvubamu. Ye maswahaba washangaya. Basi ngapvo swahaba wa Mtrume wambwa Abdullah bin Mas'ud. Hamba, ya Rasulallah, e namna ulo mwade hama ngawe ne double ya ho wade raha nasi. Si uka wa wade zitswa, rika wa wade ziungo, rika wa wade djau. Sha Mtrume ngamwono hama o wade wewe i double wa ze douleur. Mtrume hamba, naam. Hamba mimi Mtrume Muhammad, hamba wo wade ze douleur zo uka double ngizo mbili. Ngizo mbili, na wende mtukufu, yapvo ibidi utsiwone douleur. Non, de contraire. Ewa. Mtrume hamba, yeye o wade ze douleur ngizo double. Wende watolwe nyongo, wende mtukufu, apvo rifikiri kabo kebidi uka utsike mwade, mge usike na usike mwade. Mtrume hamba, non, yo de contraire. Ibi, hamba mimi, ze mbwade zo uka double. Ze barindi, Mtrume sallallahu alaihi wasallam ngwambia maswahaba. Hamba indrini, أشد بلاء الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. Hamba owakowona mabaya na mitihani mindji nde mitrume, no wandru walo hama nde mitrume ze nabii, ne mara Mnyezi Mungu, nge wola yadunga, ndola uro Mungu. Yaani, haina uro Mungu, wo ze tabu zo uka plus. Ila dalili ka Mungu ngu mwandzo. Yewa. Pvala Mungu ngu mwandzo. Mtrume Mungu ngu mwandzo, o wade udublewa. Ze mbwade. Bufa watsifikiri kabo wade udublewa. Yapvo yo problème. Yo kheri. Apvo Mungu ngu mwandzo. Sabu eshi Komori kamra uno mwananya nge mwade tsamba pvala remwa duwa, pvala remwa hitima, pvala tsidjidje, pvala dja. Wo ujinga. Of, wo ndo ujinga wa shikomori. Of, wo ujinga wa shikomori. Mra uno mwananya nge mwade, hauno mbaba hahe nge mwade, uno mdjomba fulani nge mwade, uno fulani nge weta dadju. Ye warende, warende hairewe, besa remwa duwa, besa ye Fatiha, besa tsidjidje. N'importe quoi, le ujinga sa. C'est quoi le ujinga sa? Fundi wa wandru watso nerveux, hata mbi problème nerveux. Wo ujinga. Of, wo ujinga. Mtrume hamba ukana, o wandru wema, Mngu awapvendzao, ze problèmes zo uka double, owade wo uka double, ze douleurs zo uka double. Allahu Akbar. Ngono mtrume hadoubliwa, ze douleurs nguono zaidi raha no wandru wadji, hauka yende ulona imani raha nasi, yende wandziwa plus raha nasi. Yapvo eyadunga apvo, nde ulona imani yadunga mtrume, ngudjona tabu zindji raha nasi, yaone douleur raha nasi. Yapvo eka wono mwananyaho nge mwade, ze douleur ngizo zindji, ngutabiho, mfélicite, umwambiye uka, pvanu Mngu nguhondzo. Allahu Akbar. Pvanu Mngu asihupvendza pvani. Jeje, mana kusona uwade wa hunu douleur za nyingi pvani. Kusona wa mwezi una ena pvani, shitrandani pvani, kusona djau, kusona kusilala, kusisiuha, kusona mindru, kusona mihono, kusona shitswa, kusona dja, kusona tabu zinu tumboni pvani, mimbani, kusona tabu zinu piya, kusona maundru yani. Inu, ari pvani inu kheri. Ah, pvani Mngu asihupvendza. Allahu Akbar. Hayizo, hayina mndru ulo na mndru ulo mwade. Audjuwa mndru ulo mwade, mbesheye, ouzade wane uwo, iyo numéro 4, harimwa hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Fundi, ngamwendeleyo umnike uzade wa tsanu. Hayina mndru ulo mwade. Omahala yaliyo umnike. Fundi, pveza udje zahe mwanamshe hatru, izo tsama mdjo zahe mwanamshe hatru. Izo ngamdjo zingara le foto lahahe, rionese, ezahe mwanamshe hatru, ikao, nde ulo mwade, ridjuwe ze nouvelles ezalawana leo. Kapvatsi tabu. Fundi, ngaripveza uredje. Subhanallah al-azim. Mnike uzade numéro 5. E uzade numéro 5 nde upvitse na bo fundi. Hadithi yalawana na Jabir, radhiyallahu anhu wa ardah. Ye Mtrume ngurambiyo dje, Allahu Akbar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يود أهل العافية يوم القيامة حين يعطى أهل البلاء الثواب لو، يا لطيف. Quelle chance. Bofu, ndo wandru walo wawade malagoni hawo, walo na ze mbwade, ne ze maradhi, ne ze mbwade. Sha mndru Isilamu, ewa tsi mndru kafiri. La. Mndru yatsu amini Mngu, wo no, no. Mndru yatsu amini Mtrume, no. Nde mndru Isilamu ulo mwade. Ye Mtrume hamba hindri. Harimwa hadithi ya Jabir, Mtrume ngurambiyo ukana: يود أهل العافية يوم القيامة حين يعطى أهل البلاء الثواب لو أن جلودهم قرضت، قرضت، قرضت. سبحان الله، في الدنيا بالمقارض. Irengwa ni At-Tirmidhi. Mtrume hamba ntsu ya kiyama, owanadamu wa Isilamu waka wanono duniani, watsuka udo zingarwa ni mabwade, wezingarwa ni maradhi, za mwili ze watabishe zungo za hauwe tabiha we wona douleur za mabwade duniani. Basi wala waka wanono duniani, watsuka uzingarwa ne ze mbwade, ye ntsu ya kiyama, eka wawono, wala wado zingarwa ne mabwade différence, ne mabwade madziro, ne ze maradhi difficile, djau za wazingara, wakawona tabu za mbwade duniani. Eka wawono, ze adjiri, no utukufu, wadjoka unikiwa we ntsu ya kiyama, bahi wala waka wanono, watsuka uswa ne ze mbwade, za danger we tabiha duniani ha mbwade. Ngwadjo utamani, eka pvala duniani, watsoka wazingarwa, wadokaziwa makaridhi. Udji makaridhi, eka watsoka wakazwa misimanyo, ze ngozi za hawo zitsunwa, ze ngozi zika zitsunwa ha misimanyo, warengwa minshari watsunwa tsunwa, ye matso yatsunwa, ye mindru itsunwa, ye ziungo zitsunwa, warendeha mabanguzo ye ziungo pia, wawone douleur, he valeur wayiwona wandru wadoka wawade waamini Mngu ze mbwade zaka warema, o utukufu wadjoka unikwa pvo bangweni kiyama. Allahu Akbar.